Lokchan itu dia mainnya berdasarkan pantun. Dipanggil dulu Raja Pantun. Itu belum ada musik. Dia orang tunanetra, matanya nggak ngeliat, main sama istrinya. Dia dikeliling, keliling kampung. Jadi kalau datang ke, contohnya dia datang kemari, dia senang. Besok ada yang menyunatin sama ngawinin. Tadi Bang Lokchan kemari nggak katanya, gitu. Manggilnya begitu dia. Jadi bukan manggil kita ke rumahnya untuk itu. Oh ada besok, tolong dah tanggal sekian main di rumah, acara nyunatin, gitu. Kata-kata Lokchan itu cuman kata hiasan. Kalau kita nonton Lokchan, ibu kita bilang jangan nonton Lokchan lo, ntar melok-melok dimakan macan. Tujuan ibu kita jangan nonton, mata lo ngantuk sekolah. Oh, jadi kalau kita manggil Lokchan, contohnya mau main di mana? Mau main di Cikarang. Cikarang misalnya. Itu kehidupan masyarakat Cikarang itu hasil buminya apa? Contohnya dia ada batu bata, pohon padi. Itu yang kita bakal buat pantunan itu, hasil bumi. Gimana dia main, hasil bumi dipantunin. Dia main di Bogor ya, hasil bumi Bogor kita pantun, dia sekitar kita tempat main. Itu di kemarin bisa Lokchan. Sekarang kita main di mana bisa untuk laporan, untuk sumbangan apa dengan dasar pantunan tadi. Diiringin alat musik satu gambang. Kalau kerawe badak kita ngangon kebonnya. Kalau badak kita ngangon kebo, kebo diangon.